Bülü örüs ayılğa sakonanan sönyün ularatan üyehe bülü bəhölegin onan nam nəhilegin anınan birek sinyi bitir atta. Tınçı toqa süs ağı manısalar gəbə orga türlü bit birekter kəlingi hıllarga suralan bütüller. Salgı kədər süzakı görün. Үйәһе бүлү улуһун нам нилегер тынчы 906 сылдакы Саханевте газ бытырылты бүтүн улуһу качер нефти база тутарыгыр. Бүһе холан беректен агы сүз 900 метре тейчи сытырым. 12 тынчы төт сылдан бери синнен билеген нефти база территориятыгыр лаппа чугахан турар. Бұлырын сұрақ сірінен 5-6 метрі сұралы бұтам, оның әрі тәңі сұхал жағалаланлар өйе білілу ғауынны республикатағы ұғы сығындығыларғар департаментің қытары бұлырын аттан беректері бөғырғы төйін үлелерін сағыла бұттарым. Бұйыл береге күйі түйер шпорың ұлықта, ол әбеттер гидротеханическе тұту. Бүгінгі тұрғынан 2 шпоратың ұлылан бүтті республикаттан 5 миллион 100 түйердің тұғынша субсидия көрілден күн бүгін үлі тарылақты бара тұрам. Қачықтамы тіппетіністі атонғы тірілті бідірәтчігінен анынан бүлі өріс әстен еніне, мұсыстары бүтіуте үліне тұттырар бұланнақтар. Құмақ құтылар, осынымны, мұнна геотекстил, дарнит тәлген еқтақ, ол тәлген мүдінгені үддінің бейон антиметр пүгіз құтылуқтақ. Оны шпоры тәбетінде екеннен тұқтырның шылықы бұлу, жылызды бүтімінің үзделерінің бүгірділуқтақ. Бұл ұқсаллақ сырылақ үліға ұтучы үліғет 2 семенінің түйіндері күністері тоқта бұла соғы үлілілер. 9 КамАЗ масыны оны 2 бульдозер трактор сетемен бұспаққа сүйірер. Бұл ғырасты бұл, оны таққан әмен әкапитеге мен айне бұл. Әлбі адам дәбіп мәне. Бұл құрды қалан ұта келенініне бері көрілі бұл бұлан бұғытының бөғір көтілден, үйәе білі ұлығын қачын олары нефтебазы үлетігер, тұлалы рәйгеғы оны нәхілен яғдағаны, кемегер ұғылдан бүттіғаны құтталы өскетесуға. Мария Дамова, Александр Дамов, Сағат телевидениеде үйәе білі.